Ten ngangge pengedaran tumpeng. Nah, nika. Nika di sana kelirunya. Nih. Patutne taladan lelima, mapan mawak brumbun niki. Nggih, ayam brumbun di tengah, ipun ngider. Taladan lelima dumun, wau madaging tumpeng kangin, putih, kelod, barak, sia, kauh, kuning pitu, kaja, selem papat di tengah brumbun kutus. Nggih. Kala mapayas di tengah manten niki. Suud tasang tumpeng nika, wau tasang madaging pangrekan siap. Ten madaging? Pangrekan ji mucuk daun biu. Nah, madaging pangrekan siap brumbun, madaging raris olah-olahan siap brumbun. Di atas nika, wau madaging segehan brumbun, segehan sasah, kutus tanding, celemik angge, tetak kekebat. Niki contohnya. Duur nika, wau madaging keben-kebenan kutus. Ki. Duur keben-kebenan cau dandan kutus. Ki caune. Nggih. Duur niki wau gelar sanga. Ki gelar sangane. Puput ampun. Satene sia lebeng asibak. Sate gelar sanga niki lebeng sami apa sibak? Nah? Kengkeng orang gelar sanga. Madan gelar sanga, saten kuda niki? Hah? Sia. Mapan lebeng sibak, sia katih, ane lebeng kuda ira dosne kudang sibak. Niki sate sia. Sia katih. Ane katih niki lebeng sibak, matah sibak. Ane lebeng sibak niki kuda liune? Sia. Ane lebeng, ane matah? Nika madan gelar. Ane lebeng sia, ane matah sia. Sia kali sia. 8, 1, 1 tambah 8. Nika madan gelar sanga. Ijak lebeng nyak-nyak gelar sanga. Ada. Suud goreng cangol dasang. Ki. Nggih. Ki contohne. Ki matah, niki lebeng. Ngejang sate niki katikne ke tengah, nggih. Oh, isinne keluar katik ke tengah. Sampun ja jomprot rika. Pisahang niki, mapan iraga niki gelar sanga niki dadi panyomia buta kala mulih ya ke dewata nawa sanga gitu maksud. Nih. Nah, caru siap brumbun niki, niki simbol kunci caru, Bu. Yen nika Ibu sekadi wau, yen caru tiosan ken brumbun, wau kenten. Caru siap selem pamane, kebat siki, daging tumpeng, napi tumpeng selem papat. Duur nika daging rasa pangrekan, siap selem olah-olah, siap selem segehan, petang, tanding, baginten, daging keben-keben papat, cau, dandan papat, daging gelar sanga. Ya, siap brumbun ten kenten lima. Nggih, mapan kunci, nika madan kunci, siap brumbun niki. Niki ten daging sate, nak pangidar tumpeng kan niki. Sate di tengah enten maurip kutus. Nggih. Niki dados kunci. Coba sada canang sik kanggo contoh di. Ceper, ceper. Nah, niki pamane lelima nggih, niki kacaru tatakan kelakat. Niki lelima. Lima, ane kangin niki madaging tumpeng alit-alit, untak wasane. Tumpeng alit-alit ane lelima ane putih, nika sia barak, kuning pitu, selem papat di tengah brumbun tus. Niki manten sane mapayas, niki manten sane niki tan. Niki dados kunci, yen ibu ngae caru pancasata, nggih. Siap berumba niki, ané putih niki bakta nganginang tangin-tangin né, dagingé sanggah, dagingé olah-olahan siap putih, patuh sakadi niki tingkatné. Ané kauh niki bakta ngauhang daging putih siungan. Ané selem bakta niki. Ané biing bakta mrika. Nika dadi panca satua mangkin anggo caru siap berumbun, kadang olah-olahané. Tumpeng niki jemak bakta mriki. Niki dados caru ayam berumbun. Kénten ben akéh saja keliru niki. Akéh. Nggih, nah, di ngolah kénten masih. Ngariang panca satua, olahné sampun campur. Akéh di masyarakat ngekoh, ulam siap selem, ulam anu putih jak campur, itung satén kan uripné, nyén ka bobogin. Kangin siap berumbun. Sing kéto nika. Yén campur béné. Kelod uripné sia, siapné berumbun. Sing kéto dadosné. Nah niki, kita pinunas madokan, iraga madokan di guminé kénten. Mawinan banten nika simbol pinunas. Nggih, punapi gaé kita tunas mawinan tan dados dasina dagingin taluh siap. Ha, sampun arogan, oh, mesti taluh. Dados baosang nak wéda, maosang kita, apa ja anggo cening, apa baang cening, dadi kita do wédi ya. Kalau kita, apa né baang cening, atur cening, kéngkén carané ngaturang, kita artin pinunas ceningé kita bakal baang. Terus siap jin, siap mawak rejak tamah, panakné pelentir dah. Tu tunas, aturang, bo nang ada nang tiban, mau pelentir beraga jumah, pelentar, pelentir, pelentar, pelentir, apa kedengeran kéné, pada raga nang aturang siap kan terus. Nah niki, mawinan niki banten dados bahasa Wéda. Nggih, niki. Becik ngariang banten walaupun kedik, mangkin cara daging jaja akepeh dados jaja bidang tu dados papat dados, Bu. Tak sementara ngajeng jaja. Nguda misi jaja begina adalah simbol Sang Hyang Bulan, nguda misi jaja uli simbol Sang Hyang Surya, Sang Hyang Surya sedang mentik jaja uli barak. Sang Hyang Surya sedang tajag misi jaja uli putih. Begitu ni. Jaja begina barak, bulan sedang mijil. Jaja begina putih, bulan sedang nedeng. Madaging biu, kabiuh dayan, iraga nunas pamikiran kén Widiné. Nggih, madaging tapé, nika nunas kamertan, madaging bantal, kapagehan. Pun, ha? Daging tebu, isepan, napi pican Betara mangda durus kapica, panda lempas Sang Ida. Nika artiné mawinan tebu tan dados, anggé, ya, tan dados, tan madaging tebu. Tan. Nggih. Mangkin olahan caru, mangkin lanang-lanang, wénten pakem, nggih. Pakem, kinten ring lontar buta yadnya, pakemné. Yén nampah ayam kalangé caru, pakemipun trikona. Nggih. Yén itik catur jadma. Yén buron batis papat, cicing, kambing, nikalah pancakona. Nah, trikona niki masta sangkui. Nggih, tumpukan caru nika ané mawasta tribuana bur buah suah. Nggih. Kala, buta, durga. Jadi raga macaru nika nyomia kala, buta, durga di langité, buta di embangé, kala di pertiwi. Mawinan nganggé sangkui ulat sia sibeten niki panyomia, pangidar ring jagat, ulat sia niki. Lawarné puniki. Barak di kanan, blimbing di kiri, ané putih, barak putih. Niki beduur, niki simbol tan maman buta kala. Niki simbol Sang Kala Bucari, don blimbing simbol buta bucari, urab niki simbol Durga Bucari. Pun. Nah, mangkin ané kanyomia ada senjata tetelu. Di pajagan niki tiga saténé. Yén siap berumbun uripné mitung kutus, kutus pesel. Saté lemat, saté calon, saté serapah. Nggih. Saté lemat niki adalah simbol daripada bajra, niki simbol cakra, ini simbol danda. Pun, nah niki. Niki mawasta pajegan. Pun kénten bayuhan. Niki bayuhan wasta bayu. Bayu niki embang. Bayuhan niki ulatné pitu. Nguda pitu ngemenéang ngalih sapta sunia, kal nyomia buta kala pang dadi déwa. Pitu ulat niki lawarné posisinya patah. Matumpuk, madaging saté kutus. Kutus katih. Saté lemat manten. Kutus katih daging niki. Sampun kénten ketengan. Keteng niki adalah tatakan sengkui lima, lima ulatné niki simbol langit. Nggih, lawaré patah madaging saté katih. Wasta ketengan, katih. Nggih. Pun kénten wau madaging belulang. Nggih. Ures madaging jurusan kekebat. Belulang, pun kénten, anu niki. Pengrekan. Ki pengrekan nggih. Ki anun caru. Kekebat dulu, kekebat. Saya nu gedéan aku. Ada. Nah, iya, Pak. Nah, niki umpamane kekebat, niki tumpengné kutus nggih. Pang kutus, pang kénten daging pengrekan, pang kénten daging olah-olahan. Pang kénten daging segahan kutus, gam brumbun, daging keban-kebanan kutus, madaging cau kutus, madaging aris gelar sanga. Nah, niki siap brumbun. Saté gelar sanga aris sembilan. Pun niki menurut sastra niki. Nggih. Nah, niki sampun berubah. Niki banten abad ke-15 niki. Banten pakardin Ida Batara Dwijendra. Nggih, di lontar Idané, di lontar tapeni yadnya. Ki. Mawinan gampang ingat, aturan alit-alit gampang sekali. Muda misi keban-kebanan, keban-kebanan nika simbol bulan. Muda cau, cau simbol surya. Driki tan madaging tulung, yén sampun caru bébék, caru batis pat, oh madaging tulung. Tulung nika nak anu, pisaca artiné nika. Yén caru siap, ané somia buta kala durga. Yén bébék, ané somia buta kala durga pisaca. Nika misi tulung. Tulung nika simbol pisaca nika. Yén kambing pamana ada sampi atau cicing, ané somia lelima, buta kala durga pisaca raksasa kénten. Nggih, nah nika. Tan caru siap pun madaging tulung tan. Lebih nika tetanding dué. Nggih. Nah, yang pamangku mangkin titiang aturang pamangku. Wantah napi wastané temu wirasa, kita juga tidak menggurui nggih. Maka panggih titiang mangku kantun, ampun berapa kali titiang sampaikan bahwa isi daripada lontar Ida Sangkal Putih, nggih, lontar Brahmana Aji, panugrahan mangku ngangge genta. Nggih. Genta boya bajra mangku nggih. Walaupun bahannya, walaupun anunya bajra, tapi agam-agam duwe genta, tan dados nyemak beduur. Karena beduur nika Pancasiwa. Ini di tengah nika mawasta lingga. Nggih, maraga Siwa di atas Pancasiwa niki. Mangku durung maraga Siwa, kari nyungsung Siwa tan dados ngagam beduur cara sulinggih. Nggih, panten mamada-mada ring suling, inggih wenten sesanane, Manut ring lontar Siwagama rika wénten pembagian orang suci, pertama pemangku, dua pinandita, tiga pandita, kénten. Pang ten agem-agem pandita ambil kén mangku, nah niki titiang nunas. Ampunang ulah pang aéng ngenah, sampunang jagat keni. Nggih, pang ten langgar sesana, titiang atur sesana mantan ring pemangku, napi malih pemangku ring dija ja wénten magenah. Wanti-wanti sampun titiang matur, kantun manten sapunika. Nggih, titiang saking parisada niki kéweh titiangé ring umat, nggih. Nah, titiang manggih indik, indik niki sampun katur, tan taler kamargiang. Nah, niki titiang nunas, mangkin sampun wanti-wanti punapi antuk ngiring agem pemangku anggé, dados nganggé bajra, nanging agem duénya di bawah Pancasiwa kagem. Yén gentan pemangku, wénten gentan pemangku marupa cakra, marupa danda nika dados bebas, yén bajra dasar nika adalah agem-ageman sulinggih, iraga mangku di betén Pancasiwa nika agem. Nggih. Pang ten liwating ceking wastané nika. Nggih, niki titiang nunas taler ring para pakar, ring para sulinggih sareng sami mangda asiki pakayun, niki wacén titiang ring Brahmana Aji, indik sesana-sesana ngagem genta muah ngagem bajra masiosan puniki. Yén pemangku khusus, panggih titiang ring Purana Sangkul Putih, nika agem-agem Sangkul Putih, nika ngagem genta kebos. Énten masiosan niki. Mangda mawali sakadi riin, punapi riin sesanan lingsir-lingsir mawinan pageh-pageh dados pemangku, mapan tetep manggehang sesana. Punika. Agem belogé nika agem tan ja mara di mangku jag dueg pramangkin, men ampun dueg pramangkin, ampun ba paling, pang paling kéné paling kéto sampun ya paling, tambah nepuk lemah peteng kénten. Nggih, nah niki titiang nunas ring Ida Dané sareng sami. Nggih. Mangkin sesanan Ida Dané pemangku di malinggih di nganteb nika sampunang malih matangi mapan nika tapa. Nggih. Sadarma dasar mangku di nganteb nika asiki darma kapatutan. Kaping kalih reta anggé waktu. Waktu napi patut ngantebang né tepat, dauh. Pangéta wénten diksa asuci laksana mangku dumun sadurungé ngwedar puja. Nggih, Brahma indik uning indik tatwa, indik-indik pang ten ulah laku. Wénten arya sané mawasta yadnya persembahan korban suci sebagai pengantar umat. Nah, niki titiang aturang mawinan linggih dué tan dados mapan mangku gedé terutama di nganteb mayadnya niki nak tapa mapacak ten dados malih matangi. Tapi malih mangku sedang kéto, ida aku adik bedak sedang ngarep mabanten, ngajeng aku gak, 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 ampun keliru nika. Mangku aja nak diuji oleh Widi. Apa saja nyalian ya satya brata apa sing. Mungkin bedak mangku di benang kita lawan dumun, nak mangku diuji oleh embang nika. Yén dat kalupahara mamargi pang suci, mangku dumun digoda. Jag nadak, bedak, sampun ni nglanggar sesana nika mapan maraga tapa. Raja yoga duéné rika. Tanpa malih malanjaran. Nah, niki malih ampura titiang ring pemangku-pemangku sané mirengang nonton menawi. Di benang malanjaran nika sampun di benang ngantebang banten nika pang ten nika mawasta guna raksasa. Nggih, mapan kanikang lanjaran nika adalah geginan raksasa. Malih jebos ring wus nganteb, nika dados, kadung telung katih cepok kelebus-kelebus dados. Di benang ngantebang yadnya nika, pang betul-betul suci pamargin puja duéné, jenana duéné. Nah, niki titiang nunas ring pemangku, ngiring mangkin resep-resep kedik-kedik. Kabenjang pungkur mangda iraga sareng sami ngamanggihang suka sadia rahayu, kasubagian, terutama ring sentana-sentana, mapan dasar niki karmane ulian iraga lingsir-lingsir mangkin dumun becik iraga, besikang pikayun Riantukan mangkin di Bali sampun diserang macam-macam puniki nggih. Serang pengetahuan, diserang oleh napi wastane, teknologi, napi malih, kaserang dening keyakinan, gitu, mangkin sira kal ajak magama Hindu di Bali nyen. Nah, niki mawinan titiang berpikir ke depan, punapi antuk yadnya supaya jangan berkurang maknanya, tapi materinya kita bisa perkecil. Nggih, kadi wau, biu nika, apa dah, biu dados, ijas dados, tebih dados. Nggih. Biu alit dados, becik pang ia bungkul ngenah, pang ia cenik, jag biu mas nggih kénten. Ya bungkul mesti doang bulih, mesti bulih pesadan, walaupun ia cenik nggih. Nah, nika paling efisien nggih. Nah, nika mangkin ané dados didaur ulang, ibu-ibu, wénten tingkih, wénten pangi, pepeselan, gegantosan, pis bolong, nika dados didaur ulang. Odalan di pura da jak entung-entung pangi. Duduk malih. Tingkih duduk malih. Ampun kalau mangum tanding malih pidan, odal malih, umbah wénten niki. Dados. Padahal sakadi ibu ngayahang banjar, man demen ngaba saji ka sétrané. Kadi sétrané, kapar ibu, entung ibu napi ten? Aba budal. Mudah aba budal, entung nah. Nah, kéto masih daur ulang. Nika hanya simbol saja. Tan keni kelayuan, ané keni kelayuan, taluh, nyuh, jaja, pisang, nah nika keni kelayuan ten dados baliang malih. Nah, niki kekebat taladan dados daur ulang malih. Nggih, serobong daksina dados ulang malih kénten. Punduh-punduh mentilah kari punduhang genahang mampun wék baru entungang. Nggih. Nah, ini sesayut, kulit sayut, ibu niki masta kulit sesayut nggih. Kulit sesayut. Ha, ada busung saya. Kulit sesayut niki nganggé sikutné alengkat nggih, alengkat kén pangurip petang jari. Duang jari nganggé sibah niki, duang jari sibahné. Nggih.